ويسر لي أمري واحلل. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil malikil hakim al-jawadil karimil azizir rahim. Alladhi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ba'd. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa nad'al mawazin al-qist liyaumil qiyamah fala tuzlamu nafsun syai'a wa in kana misqala habbatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin. Sadaqallahul azim. Hadirin hadirat yang dikasihi dan dirahmati Allah, alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Masih lagi Allah melimpahkan rahmatnya, karunia-Nya kepada kita semua sampai hari ini, hari yang ke-6 daripada bulan suci Ramadan, yaitu bulan suci Ramadan yang kita telah berpuasa 5 hari, masuk hari yang ke-6. Alhamdulillah, kita masih berada dalam keadaan sehat walafiat dan kita dapat melakukan hampir seluruh aktiviti kita dengan jayanya insya-Allah. Kemudian berselawat kita kepada Nabi junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membimbing kita, yang telah mengajar dan mengasuh kita, memberi panduan yang cukup jelas kepada kita sehingga kita dapat melaksanakan apa yang menjadi tugas dan kewajipan kita, apa yang menjadi taklif kepada kita. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan dapat diterima baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah, kita melihat muka surat yang ke-277 dalam kitab kita Mastika Hadis, dalam buku Muqaddimah dan buku yang pertama, muka surat yang ke-277. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sepotong hadis yang kita dah baca dalam pertemuan yang lalu, yaitu hadis yang ke-119, yang bunyi hadis, ma min syai'in yudha'u fil mizan yaumal qiyamah asqala min khuluqin hasan. Artinya tiada atau tidak ada sesuatu pun yang ditimbang pada hari kiamat yang lebih berat daripada akhlak dan budi pekerti yang baik. Hadis ini adalah hadis yang diriwayatkan Abu Dawud dan Imam Tirmizi. Hadirin sekalian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutamakan akhlakul karimah, mengutamakan budi pekerti yang baik, kerana beliau pun menyebut bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Aku diutus adalah untuk menyempurnakan akhlak. Artinya akhlak ini sangat penting. Sebab apapun muamalah yang berlaku, yang terjadi di kalangan umat manusia, jika tidak ada akhlak, maka muamalah itu akan berakhir dengan kerugian, berakhir dengan permusuhan, berakhir dengan pertikaian,
dan berakhir dengan dendam, ya, serta kedengkian. Akhlak adalah perilaku yang baik yang menjalin hubungan dengan begitu ikhlas. Kalau dalam bahasa Al-Qur'annya atau khusus untuk bulan Ramadan disebut akhlak ini ada kaitannya dengan taqwa, ya, yang memelihara hubungan kita dengan Allah dan memelihara hubungan kita dengan sesama manusia. Jadi akhlak kita dengan Allah Subhanahu wa taala tentunya melalui adab-adab ibadah itu sendiri. Solat ada adabnya, doa ada adabnya, zikir ada adabnya, membaca Al-Quran ada adabnya, melaksanakan muamalah yang lain seperti rukun-rukun Islam yang lain, masing-masing ada adabnya. Begitu juga kepada manusia. Berhubungan dengan manusia, walaupun kita tidak dapat melaksanakan tugas dan kewajiban kita dan tanggung jawab kita, tetapi kita berakhlak, kita beradab, sama ada kita dengan ahli keluarga kita, atau kita dengan saudara-saudara kita, atau kita dengan ayah dan ibu kita, atau dengan jiran tetangga, atau dengan rekan sekerja dan sejawat, atau kenalan sahabat dan lain. Barangkali mereka akan mudah memaafkan kesalahan-kesalahan kita bila kita beradab, bila kita berakhlak dengan mereka. Ini yang penting. Ini yang penting sekali. Bahkan ada orang yang menilai manusia yang lebih baik, mana lebih baik orang yang berilmu daripada orang yang berakhlak. Maka orang akan mengatakan lebih baik yang berakhlak. Kadang-kadang berilmu pun tidak beradab. Ya. Karena itu maka ada para ulama ataupun orang-orang yang faqih mengatakan bahawa salah satu sebab yang menjadikan orang itu sombong adalah kerana ia berilmu, tapi dia tidak beradab. Jadi kedudukannya sama dengan orang yang berharta tak beradab, sama dengan orang yang berilmu tak beradab, sama-sama takabur ataupun sombong dengan apa yang ia miliki. Hadirin sekalian rahimakumullah. Jadi pendek kata, orang-orang yang melalui titian di Shiratal Mustaqim akan terbahagi menjadi dua mengikut maksud hadis yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, di mana kita dah jelaskan bahawa antara yang menyelamatkan seseorang daripada tergelincir kakinya di dekat dekat sirat adalah disebabkan kerana tidak beradab dan tidak berakhlak. Antara yang menyebabkan timbangan itu ringan tanpa berisi adalah disebabkan tidak berakhlak. Jadi pertama katanya golongan yang selamat sentosa menyeberangi lautan api neraka. Inilah golongan pertama, selamat menyeberangi lautan api. Kita dah sebutkan dah betapa dahsyatnya neraka Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang akan diseberangi melalui Shiratal Mustaqim. Jadi orang-orang yang menyeberangkan ataupun menyeberangi jembatan itu ialah orang-orang yang diberi Allah Subhanahu wa taala keselamatan. Ada orang yang tidak diberi keselamatan, ada orang yang hampir-hampir terjatuh dan tercampak dengan merangkak, dengan susah payah dan dengan sangat menakutkan dan mengerikan, tapi akhirnya ia selamat juga menyeberangi jembatan yang disebutkan. Yang kedua, golongan yang diputus-putuskan perjalanannya oleh pengait-pengait titian itu, tapi dapat juga menyeberangi lautan api tersebut. Ada pengait-pengait, para malaikat Allah Subhanahu wa taala yang sengaja mengait kaki orang yang berjalan tu, ya, yang berjalan melalui sirat tu dikait kakinya sehingga dia tercampak. Tapi golongan yang kedua ini, walaupun dikait, dia boleh pegang lagi, tangkap lagi, kemudian dia naik lagi, berjalan lagi, kait lagi,
hampir jatuh, dia pegang lagi, dia naik berjalan, sampailah dia selamat dengan susah payah. Golongan yang ketiga ialah golongan yang terkait kakinya lalu terjatuh terus ke dalam api neraka. A'adzanallahu minhuma. Kita minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala daripada keadaan ini. Hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Demikian maksud sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hadis yang berikut. Hadis yang ke-120. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala wa yudrabu jisru jahannam qala sallallahu alaihi wasallam fa akunu ana wa ummati awwala man yujir wa du'a'ur rusul yawma idzin Allahumma sallim sallim wa bihi kalalib la ya'lamu qadra 'izamiha illa Allah فَتَخْطَفُ النَّاسَ بِأَعْمَالِهِمْ مِنْهُمُ الْمُوبَقُ بِعَمَالِهِ وَمِنْهُمْ الْمُخَرْدَلُ ثُمَّ يَنْجُو رواه البخاري ومسلم. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, dan diletakkanlah titian neraka jahanam. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, maka aku serta umatkulah yang mula-mula melaluinya. Sedangkan rasul-rasul pada hari itu masing-masing berdoa dengan berkata, ya Tuhanku, selamatkanlah, selamatkanlah. Dan pada titian itu ada beberapa pengait yang Allah jua mengetahui besarnya. Pengait-pengait itu dengan cepatnya mengait manusia dengan sebab-sebab amal-amal jahat mereka. Di antaranya ada orang yang binasa disebabkan amalnya, dan ada pula orang yang dihalang-halang dan diputus-putuskan perjalanannya, akhirnya ia terselamat juga. Meriwayatkan hadis ini Imam Bukhari dan Muslim. Baik, hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah, tidak disebutkan satu persatu kejahatan yang manusia lakukan, tetapi diceritakan secara umumnya bahawa orang yang akan selamat adalah orang yang ibadahnya baik, orang yang hidupnya dalam dunia ini sentiasa bertimbang rasa, sentiasa mengambil kira akan perasaan orang lain, menjaga hubungan, sentiasa berkata benar, sentiasa berjanji dan berjanji serta menepati janji dengan betul. Pendek kata, tak adalah kesalahan yang disengajakan yang dilakukan, maka mereka itu terselamat. Bahkan di dalam hadis-hadis yang lain dikatakan, mereka menyeberangi siratal mustaqim itu kal barqil hatib, yaitu seperti kilat yang menyambar, begitu cepat dan laju sekali. Atau ada yang seperti berkendaraan unta, yang berkendaraan kuda yang sangat laju. Ya, ada bagaikan orang yang terbang, bagaikan ada sayap. Ya, tidak merasakan wujudnya siratal mustaqim itu. Tetapi ada yang berjalan, berlari di atas siratal mustaqim itu, ada yang merangkak seperti yang disebutkan tadi, dan ada yang melangkah, baru beberapa langkah kakinya sudah dikait oleh pengait-pengait yang sengaja diciptakan Allah Subhanahu wa taala, sehingga terhumbanlah mereka ke dalam gejolak api yang amat-amat besar itu. Dengan keterangan tersebut terpulanglah kepada seseorang memilih golongan manakah yang ia suka menjadi ahlinya. Orang yang berfikiran sehat sudah tentulah berusaha sungguh-sungguh supaya Tuhan memberi taufik menjadi ahli golongan yang pertama, yaitu golongan yang terselamat, tidak jatuh, tidak juga dipertakuti dengan pengait-pengait yang telah disebutkan tadi. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dapat kita bayangkan bagaimana gayatnya orang yang menyeberangi jembatan yang ada dalam dunia ini. Ya, jembatan yang tinggi sekali di antara dua gunung, di antara dua bukit, yang kita pun kadang-kadang nampak, khususnya di negeri Cina yang banyak pegunungan, yang mereka
merentasi antara pegunungan itu dengan menggunakan jembatan yang sangat jauh dan tinggi. Kita tengok saja, bukan kita berjalan, tengok saja, kita dah gayat dah. Dah gegar dah kaki kita. Belum kita jalan lagi. Bagaimana jika ada jembatan itu di bawahnya jurang serta berbagai-bagai perkara yang menakutkan? Katakanlah di bawah sana ada binatang-binatang buas seperti singa-singa yang ganas, seperti buaya-buaya. Bila jatuh memang habis kena ngap semua kan? Ataupun macam yang disebutkan dalam hadis ini, memang api yang bergejolak, neraka yang 70 kali ganda kepanasannya daripada api kita dalam dunia ini. Tergelincir saja terus masuk. Dan tidak ada pagar kiri kanan. Berjalanlah atas siratal mustaqim itu. Tapi tahulah kita bahwasanya orang yang menempuh jalan itu adalah mengikut amal mereka di dunia. Bagaimanapun bagusnya mereka berjalan nak selamatkan diri, kalau amal mereka di dunia tidak betul, maka amal itulah yang menggelincirkan mereka. Kalau amal mereka bagus dalam dunia, mereka tak perlu bimbang, kerana amal itulah yang akan menyelamatkan mereka. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, kampung tempat balasan yang diperuntukkan bagi manusia mendiaminya itu ada dua. Yang pertama ialah kampung yang disediakan oleh Tuhan yang Maha Adil untuk kediaman orang kafir dan orang-orang yang berdosa menerima azab seksanya, yaitu kampung yang dinamakan Jahannam dan dikenal dengan nama neraka. Wal'ayazubillah. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, wa inna jahannama lamau'iduhum ajma'in. Sesungguhnya neraka Jahannam itu telah pun dijanjikan kepada mereka semua. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'um maqsum. Pada neraka itu ada 7 pintu. Tiap-tiap pintu daripada pintu-pintu itu juz'um maqsum, yaitu bahagian yang telah dikhususkan kepada orang-orang yang akan masuk melaluinya. Ya. Kemudian dalam suratul Baqarah ada disebut waquduhan nas wal hijarah uiddat lil kafirin. Dan bahan bakar api neraka Jahannam itu manusia dan batu-batu, dan disediakan ianya bagi orang-orang yang kafir. Berita-berita seperti inilah yang patut kita bimbang, patut kita takut. Bagaimana takutnya kita? Lebih takut tentunya dengan ancaman azab yang ada di dunia ini. Dunia ini ancaman azabnya kurang. Habis-habis pun kita terjatuh terus mati, selesai masalah. Kan? Kalau kita dimasuk dalam penjara, walaupun diseksa, walaupun disakiti, ya, di dalam penjara, tapi habis apabila ia mati, maka habislah seksaan, tidak ada lagi kesakitan. Dalam neraka tidak ada kematian. Kullama nadjat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyazuqul azab. Setiap kali kulit mereka hancur, terbakar, hangus, rentung, ditukar lagi dengan kulit yang lain. Baddalnahu juludan ghairaha, ditukar lagi dengan kulit yang lain. Liyazuqul azab, supaya mereka benar-benar merasakan azab. Subhanallah. Tuan-tuan dan perempuan sekalian yang dirahmati Allah, kalau disebut waquduhan nas wal hijarah, bahan bakarnya adalah manusia dan batu-batu. Tak ada bahan bakar yang lain. Mana batu-batu yang asalnya telah dipanaskan berjuta-juta tahun tu, kita tak tahu kepanasan batu. Kalau kita nak cuba boleh jugalah. Ya. Kalau kita ada bara api yang besar, masuk ke dalamnya batu 2-3 ketul kau, lepas itu barulah kita matikan api tadi, matikan api, tengok batunya berapa jam boleh tahan kepanasan dia. Batu ini menyimpan panas lebih lama daripada besi. Batu ini oleh kerana kepadatan isinya, dan ia memang jenis benda yang boleh dipanaskan, dan kepanasannya itu terlalu
ya, terlalu panas, maka biasanya batu ini dibuat, ya, dibuat untuk sebuah alat, salah satu daripada alat untuk pertungkuan, apa istilahnya, kalau menungku-nungku tu, ya, batu itu. Jadi dalam api neraka nanti bahan-bahan bakarnya batu, bukan kayu. Kalau kayu, dia bila hangus, dia jadi habuk, kemudian habis. Kalau batu tak, dia takkan jadi habuk, dia akan tetap terus begitu dan memerah, menghitam dan terus membiru. Panasnya luar biasa. Dia saja yang ada. Kemudian manusia tidak ada yang mati. Akan berada di situ selama-lamanya. Karena itu maka sekurang-kurang azab dalam api neraka yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, sekurang-kurangnya yaitu Allah memberi selipar kepada dia. Apabila dimasuk ke dalam selipar tu kaki dia, atas tu terus menggelegak otak dia di kepala. Sakinkan panas. Tak berapa lama dah selipar daripada api neraka tu yang disediakan Allah untuk penghuni-penghuni neraka. Wal'ayazubillah. Tuan-tuan dan perempuan sekalian yang dirahmati Allah, neraka itu mempunyai 7 lapisan dan tiap-tiap satu lapisan diuntukkan bagi satu puak yang tertentu. Jadi memang di dalam Al-Quran pun kita temui, misalnya ada orang yang masuk ke dalam neraka Saqar, ditanya oleh malaikat-malaikat apabila mereka masuk ke sana, masalakakum fi Saqar, apa yang menyebabkan kamu masuk ke dalam neraka Saqar? Qalu lam naku minal musallin. Mereka menjawab, kami ini orang tak sembahyang. Wa lam naku nut'imul miskin. Kami tak nak bagi tolong makan orang miskin. Wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Dan kami selalu duduk-duduk dengan orang yang suka mencaci cerca. Ya, mencaci cerca, mengadu domba, membuat fitnah. Itulah kerja kami hari-hari. Hatta atanal yaqin, sampailah datang yang meyakinkan, yakni kematian. Jadi neraka Saqar itu diisi oleh orang tak sembahyang, orang suka mengumpat, orang yang suka mengadu domba, orang yang suka memfitnah. Inilah pengisi neraka Saqar. Yang menyebutkan itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian ada lagi orang yang bermain-main dalam sembahyang, ataupun sembahyang itu tidak membetulkan akhlaknya. Disebut juga di dalam Al-Quran, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Neraka wail, sebab salah satu daripada neraka itu ada namanya wail. Wail tadi Saqar, ini wail. Maka celakalah dan neraka wailah bagi orang-orang yang sembahyang. Yang sembahyang itu mereka dirikan tetapi tidak memberikan kepada mereka pribadi yang baik, atau tidak menjadikan pribadi mereka itu pribadi yang baik. Sembahyang juga, nakai juga, sembahyang juga, tapi mencuri juga, begaduh juga, zalim orang juga, tipu orang juga. Ini dia neraka wail bagi mereka. Tuan-tuan dan perempuan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dan begitulah juga setiap penghuni neraka itu lain dosa yang mereka tanggung. Jadi tidak sama. Neraka Jahannam lain penghuninya, neraka Sa'ir, ya, neraka neraka yang disebut dengan neraka apa lagi kita nak sebut? Tadi neraka Jahannam, neraka Jahim, ya, neraka Jahim, neraka Saqar, neraka Wail. Ada 7 lapisan ataupun nama daripada neraka itu, dan setiap
neraka itu ada pintu, jadi 7 pintu. Itu yang disebut dengan laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'um maqsum. Ini disebut dalam surah Al-Hijr ayat yang ke 43 dan 44. Kemudian dalam surah Al-Jin ada dikatakan waquduha, di mana wa ammal qasituna fakanu li jahannam hataba. Adapun mereka al-qasitun, maka mereka orang-orang yang melakukan kesalahan di dalam timbangan, kesalahan di dalam pergaulan, fakanu li jahannam hataba, maka mereka akan menjadi bahan bakar api neraka Jahannam. Hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah, kekuatan panas api neraka itu 70 kali kepanasan api yang digunakan di dunia ini, sebagaimana yang diterangkan oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berikut, hadis Bukhari dan Muslim dan Tirmizi. Bagaimana hadisnya? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala narukum hadhihi allati yuqadu ibnu adam juz'un min 70 juz'a min harri jahannam. Qalu wallahi in kana lakafiyata ya Rasulullah. Qala fa innaha fuddilat 'alaiha bi 69 juz'an kulluha mislu harriha. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabdanya, kepanasan api kamu yang digunakan oleh anak Adam di dunia ini hanyalah 1/70 sahaja. Maknanya 1 daripada 70 kadarnya kepanasan api neraka Jahannam. Sahabat-sahabat baginda berkata, demi Allah ya Rasulullah, sesungguhnya sekadar itu pun cukuplah untuk menyeksa. Baginda Nabi bersabda, meskipun begitu, kepanasan neraka Jahannam itu ditambah melebihi kepanasan api dunia sebanyak 69 bahagian, yang tiap-tiap satunya seperti kepanasan api di dunia. Rawahul Bukhari wa Muslim wa Tirmizi. Masya Allah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi kata para sahabat, kalau dengan api dunia pun sudah cukup untuk menyiksa, kenapa tidak? Mereka tahu kepanasan api dunia, kita pun tahu kepanasan api dunia. Dalam dunia ini pun bertingkat-tingkat kepanasan api. Kalau kita membakar sampah ya dengan daun-daun yang kering, itu kepanasannya kurang sikit, itu paling ringan lah tu. Kalau kita membakar kayu dengan kayu yang agak keras, maka apinya itu lebih kuat sedikit. Ya. Kemudian ada lagi api yang lebih marah ataupun yang lebih kuat tenaganya, yaitu api yang telah bercampur dengan gas. Ya, kalau gas yang menyemarakkan api itu, warnanya akan berubah menjadi biru. Itu sangat panas. Macam orang yang nak welding besi semua tu, itu guna itulah. Dia boleh tembus tu. Kalau kita buat kemari, sekejap aja tembus jari kita ni, tangan kita ni. Dibuat kemari tembus. Dia terlalu kuat dan terlalu panas. Dia boleh mereputkan tulang sekiranya kena bakar ataupun kena bakar tubuh kita. Jadi itu peringkat yang tertinggi lah. Ada lagi yang tinggi daripada situ, sebab neraka Jahannam ini dipanaskan Allah Subhanahu wa taala beribu-ribu tahun lamanya. Sehingga peringkat yang paling panas sekali adalah warna api itu hitam. Itu yang paling panas sekali. Jadi ini yang amat membakar dan ini yang amat menyiksakan. Dan itu katanya warna api yang berada di neraka paling di bawah. Kalau kita sebut selalu apa? Kerak neraka. Ada yang mengibaratkan neraka itu bertingkat-tingkat. Yang paling di bawah itulah. Ya. Ada yang mengatakan paling di bawah itu neraka Laza namanya. Iblis pun tak masuk situ. Yang masuk ke situ adalah al-munafiqun. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Golongan munafik ini adalah pada golongan paling di bawah daripada neraka. Sebab munafik ini amat berbahaya.
Orang munafik ini yang kita selalu sebut dengan lidah bercabang. Dia jadi kawan tak boleh. Berkawan dengan kita, bercakap dengan kita, alhamdulillah cantik nampak. Tetapi rupanya hatinya dipenuhi dengan kedengkian, kebencian. Itu yang disebut Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, "Wa minan nasi may yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya." Ada sebahagian manusia, kamu sangat kagum dan bangga mendengar keluar perkataan daripada lidahnya. Perkataan memuji, perkataan memberi semangat, perkataan yang indah-indahlah. Tapi di dalam hatinya penuh dengan keburukan. Dikatakan di situ, wa minan nasi may yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa fi qalbihi, di dalam hatinya penuh dengan kebencian, penuh dengan keburukan. Wa huwa aladdul khisam, dia adalah sejahat-jahat, seburuk-buruk permusuhan. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, wajarlah orang-orang munafik ini masuk ke dalam neraka. Sebab mereka banyak sangat buat masalah. Di zaman Nabi ada golongan munafik di Madinah. Dan Nabi lebih berat berhadapan dengan mereka berbanding dengan orang musyrikin di Mekah. Dianya diketuai oleh Abdullah bin Ubay bin Salul di Madinah. Satu kelompok lagi di Yaman diketuai oleh Musailamah Al-Kazzab. Itu pun dahsyat juga. Pernah mengaku Nabi di zaman Nabi. Sampai dia menulis surat kepada Nabi. Min Musailamah Nabiullah ila Muhammad Rasulullah. Dia sanggup buat gitu. Lalu Nabi jawab, min Muhammad Rasulullah ila Musailamah Al-Kazzab. Barulah lekat nama dia, Musailamah Al-Kazzab. Asalnya Musailamah aja. Jadi Rasulullah yang memberi gelar Al-Kazzab, sebagaimana Rasulullah memberi gelar dengan Abu Bakar As-Siddiq, lekat terus. Kemudian diberi gelar Musailamah Al-Kazzab. Tuan-tuan dan perempuan sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian huraian hadis itu, makanan ahli neraka. Sambungannya, tadi kita dah sebut dah bagaimana keberadaan orang-orang neraka, bagaimana panasnya, bagaimana penghuninya. Makanan ahli neraka ialah pokok zakum. Ini disebut dalam surah Ad-Dukhan ayat 43 dan 44. Bunyinya, inna syajarataz zakum ta'amuhu al-athim kal muhli yaghli fil butun ka ghayyil hamim. Itu bila kita boleh bacalah dalam surah Ad-Dukhan ayat 43 dan 44. Sesungguhnya syajarat az-zakum itu, yaitu pokok zakum, sangat pahit. Ta'amuhul athim, rasanya pahit betul, sepahit-pahitnya. Kal muhli yaghwil fil butun, dia kata di sini pahit dan busuknya adalah seperti tahi minyak kotor yang menghancurkan urat-urat perut. Kaghalyil hamim, seperti mendidihnya air yang sangat panas. Jadi tidak ada minuman melainkan zakum dalam neraka. Pokok tu satu-satunya pokok yang boleh tumbuh di dalam neraka. Pokok zakum, Masya Allah. Dia pokok biasanya tumbuh di tempat yang subur, yang tidak panas. Ini bukan takat panas, bahkan 70 kali ganda daripada panasnya api dunia. Pokok boleh tumbuh, nama dia zakum. Buahnya pahit dan sangat busuk. Tak ada makanan lain. Laparnya luar biasa, kena bakar hari-hari. Tak dapat nak dibayangkanlah tu. Itu azab yang sangat-sangat besar. Tuan-tuan dan perempuan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apa tujuannya Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang keberadaan neraka ini kepada kita? Apa tujuannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghuraikan begitu terperinci sekali soal neraka kepada kita?
Tiada tujuan lain melainkan untuk memastikan kita dapat selamat daripada ancaman ini dan berbuat baik. Beruntunglah orang yang mendengar hadis ini, beruntunglah orang yang mendengar ayat ini. Jadi boleh menjadi inzar kepada dia, boleh menakutkan dia, boleh memberi peringatan dan warning bagi orang yang tidak mendengar hadis ini, bagi orang yang tidak mendengar ayat ini. Apa sebab yang menjadikan dia takut? Itu yang dia melakukan maksiat, itu yang dia melakukan kejahatan, itu yang dia melakukan kezaliman. Dia mengambil harta dan melalui harta yang tidak halal. Dia mendustai orang lain untuk mendapatkan harta dan sebagainya, untuk mendapatkan kedudukan, untuk mendapatkan pangkat. Masya Allah. Inilah yang tidak disedari oleh sebahagian orang. Jadi mungkin dia tak terbaca ya kepedihan neraka itu. Dia cuma tahu neraka sahaja. Dia tak tahu bagaimana peringkat-peringkat neraka itu, bagaimana penghuni-penghuni neraka, bagaimana Syuja'ul Aqra ada kat sana, 7 yang ular berkepala 7 tu ya, yang sangat bisa. Nabi pernah mengatakan kalau bisa ular itu tertitik satu saja titiknya ke dunia, ya, tak ada yang boleh tumbuh lagi tanaman di muka bumi ini, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa. Jadi itulah yang mematuk orang-orang yang masuk ke dalam neraka. Selain daripada itu ada lagi kala-kala jengking yang besar, yang bisanya pun macam ular tadi juga. Lain lagi malaikat Zabaniyah yang akan membanting mereka, yang akan memukul mereka, menghancurkan kepala mereka, seperti mana yang dilihat oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanan Mi'raj, Isra Mi'raj. Kepala-kepala yang dipukul, hancur, dan bahkan ada yang memukul kepalanya sendiri, bukan orang yang mukul, dia yang memukul. Kesalahannya adalah kerana ia sangat malas untuk melakukan ibadah solat. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah, itulah pemandangan-pemandangan yang diperlihatkan kepada Nabi. Liyuriyahu min ayatina, untuk kami memperlihatkan kepadanya sebahagian daripada tanda-tanda kebesaran kami. Antaranya adalah Allah memperlihatkan kepada Nabi Muhammad agar dia cerita kepada umatnya tentang neraka yang akan bakal dihuni oleh manusia, yang akan bakal dihumban ke sana manusia, supaya berjaga-jaga, supaya berwaspada, supaya jangan buat hal-hal yang tidak baik. Inilah peringatan-peringatan yang sangat baik kepada kita, supaya kita tidak melangkah kepada jalan yang salah, supaya kita tidak melencong kepada jalan yang salah. Dan kemudian selain daripada itu, di sisi yang lain, Allah Subhanahu wa taala menyediakan kepada kita bulan yang suci seperti bulan Ramadan ini untuk kita menambah baik amal kita. Kita berpuasa, kita beribadah, kita membaca Al-Quran, kita berinfak sedekah. Tujuannya adalah untuk cover kesalahan-kesalahan kita selain daripada kebaikan. Karena inilah yang paling sesuai untuk kita memperbanyakkan amal ibadah dengan lipat gandaan ibadah, ganjaran yang Allah janjikan, dengan dosa yang akan diampunkan, dengan ibadah sunat dinaik taraf menjadi dapat pahala seperti menunaikan yang wajib. Yang wajib itu dilaksanakan 70 kali ganda, ya. Allah akan bagi ganjaran, Masya Allah, di bulan Ramadan. Hari ini dah hari yang ke-6, ada tinggal 24 hari lagi mengikut hitungan. Dan makin ke hujung kita akan melakukan amal dengan lebih baik, sebab gandaan berganda lagi, sehinggalah malam-malam terakhir di bulan suci Ramadan, kat sana ada satu yang disediakan Allah yang paling istimewa, yang disebut dengan malam Lailatul Qadar. Ini semua ada dalam bulan Ramadan, tidak ada pada bulan yang lain. Macam solat tarawih misalnya, alhamdulillah,
Kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala kita boleh solat tarawih di surau di masjid tahun ni. Ya, tahun lepas langsung tak boleh. Kita lah solat sendiri. Tapi kurang seronok tuan-tuan. Sembahyang ni kalau boleh ramai-ramailah biar seronok sikit. Ya, kerana kita ni bukan termasuk orang yang sangat rajin beribadat. Kita sembahyang ramai-ramai, dia boleh membantu kita. Boleh membantu kita lebih semangat, lebih rajin. So kita tengok orang sebelah depan belakang kita, Masya Allah, kita pun ikut sekali terbawa dalam suasana bahagia banding dengan kalau kita seorang-seorang sembahyang. Selain daripada kita datang ke rumah Allah, datang ke rumah Allah diberi ganjaran pula pergi dan kembali. Ada ganjaran langkah, kemudian duduk, dikira sebagai beriktikaf, berpahala lagi. Kadang-kadang ada lagi majlis ilmu, kita dapat lagi pengetahuan, selain daripada pahala, selain daripada kita dapat membezakan antara yang batil dengan yang hak. Banyak keuntungan tuan-tuan, banyak sangat keuntungan. Kerana itu maka ya betul lah apa yang diperkatakan oleh khatib setiap kali Jumaat, ya, mereka mengatakan patuhlah kepada SOP yang ditentukan. Mudah-mudahan dengan patuhnya setiap jamaah tidaklah ada ancaman untuk surau di stop balik tutup, untuk semasjid ditutup balik. Kan elok kita ikut. Tapi sebenarnya kalau kita perhatikan, orang yang datang ke masjid dan ke surau itu jauh lebih patuh daripada orang yang kat luar sana tu. Yang dekat pasar raya tu tak ada patuh SOP pun. Mereka berbuat sesuka hati. Pantang boleh cuti balik kampung. Masya Allah tuan-tuan. Langsung tak ingat. Padahal kalau dibagi kelonggaran itu semata-mata ihsan. Tujuannya supaya jangan terkungkung sangat. Bagilah can. Dah diambil peluang itu, berebut-rebut, bergelut-gelut. Ya akhirnya wabak itu menjangkit balik. Wallahu alam tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita tidak nak ikut dalam arus politik yang mengatakan ini begini, ini begini. Itu dia orang punya pasal lah. Netizen dekat luar sana kan. Ada yang mengatakan inilah cara dia. Kalau tak macam ini macam mana lagi kan. Jadi dia tidak akan pernah hapuskan dia punya jumlah kes yang baru. Dia akan meningkat, menambah. Ada tujuan. Wallahu alam, itu dia punya orang komen lah. Tapi apa yang kita perhatikan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bahawa ini adalah merupakan ujian daripada Allah. Allah mengutus makhluknya untuk memperingatkan kita. Kadang-kadang kita diperingatkan dengan benda yang besar yang menakutkan, kita tak takut. Tapi Allah peringatkan dengan makhluk yang tak nampak tapi berbahaya, kita lebih takut. Banyak hikmah sebenarnya dalam keadaan ini, kejadian ini. Tapi tak semua orang dapat mengambil hikmah daripadanya. Inilah yang menjadi persoalan. Manusia ni kan lain-lain cara berfikirnya tuan-tuan. Kadang-kadang ya ditambah lagi dengan egonya pula kan. Ada lagi ego dia. Kau tak kata, apa yang kau tak kata, kau macam ni, kami macam ni. Terkiralah terpulanglah kepada kita, sama ada kita akan positif atau negatif. Yang pasti bahawa apabila keadaan ini berpanjangan, banyak perkara yang kita tak boleh buat. Banyak masalah yang akan datang. Banyak problem yang akan timbul. Antaranya orang yang sudah cintakan masjid, yang sudah cintakan surau, akan disekat untuk pergi ke masjid dan ke surau hanya kerana ulah orang lain ataupun segelintir manusia. Baik, kembali kita kepada kajian hadis kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerangkan keburukan zakum itu dalam hadis berikut. Kata Nabi, "An Ibni Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qara'a hadhihi al-ayah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Law anna qatratan minaz zaqumi qatarat
qatarat fi darid dunya la afsadat ala ahli al-ardi ma'ayishahum fa kaifa biman yakunu ta'amuhu. At-Tirmizi. Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah membaca firman Allah, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, janganlah mati kamu melainkan kamu dalam keadaan Islam. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kalaulah setitik air buah zakum itu menitik ke dunia ini, niscaya ia merosakkan penghidupan penduduk bumi, maka betapa halnya orang yang buah zakum itu menjadi makanannya. Ini yang disampaikan oleh Nabi. Kalau setitik saja daripada air buah zakum itu sampai ke bumi, maka ia akan merosakkan pertanian, dia akan merosakkan tanaman-tanaman, akan menjadikan permukaan bumi ini tidak akan ditumbuhi oleh apapun tumbuhan karena racun yang ada di dalam buah zakum itu. Setitik, kata Rasulullah. Ini kata Rasulullah. Hadis ini tahapnya hasan sahih, bukan hadis dhaif. Dan ini adalah Nabi yang mengatakan betapa dahsyatnya buah zakum itu. Itulah makanan yang ada, yang akan bakal dimakan oleh penghuni neraka. Kalau setitik, bukan sebiji, setitik ke bumi semuanya, maka muka bumi ini, katanya di sini, akan rosak, dan dia akan merosakkan penghidupan penduduk bumi. Dia tak kata terbakar, dia tak kata rentung dah, tapi merosakkan. Maksud merosakkan itu tak ada lagi keselesaan, semuanya dah menjadi racun. Bahayanya pokok zakum yang disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demikian keadaan kampung yang pertama. Adapun kampung yang kedua ialah yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Pemurah, bagi kediaman hamba-hambanya yang saleh, menikmati segala kesenangan dan kelazatan, ialah kampung yang dinamakan jannah atau syurga, iaitu kampung yang boleh didapati padanya segala perkara yang diingini oleh nafsu, yang sedap dipandang oleh mata. Dalam surah Az-Zukhruf boleh kita baca ayat 71, juga kampung yang ada padanya perkara-perkara yang tidak pernah dipandang oleh mata, tidak pernah didengar oleh telinga, dan tidak pernah terlintas di hati manusia. Mala ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khataru ala qalbi basharin. Itu dalam hadis itu. Maknanya di syurga itu takkan ada keseronokan ya yang kita boleh nampak di dunia ini ada di sana. Begitu juga telinga kita tak pernah dengar. Begitu juga terlintas, agaknya macam inilah indahnya syurga, agaknya lebih kurang macam inilah. Tak boleh. Ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara fi qalbi basharin. Subhanallah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah. Jadi setelah kita tadi mendengar azabnya neraka, mendengar seksanya siratal mustaqim, mahsyar dan lain-lain, bimbangnya dalam ketika kita ditimbang amal di mizan. Kemudian Allah Subhanahu wa taala membalance, Rasulullah membalance untuk menceritakan tentang syurga. Bolehlah kita baca dalam suratul Waqiah, boleh start daripada wa ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrin makhdud wa talhim mandud wa dhillim mamdud wa ma'in maskubin wa fakihatin katsiratin la maqtu'atin wa la mamnu'ah wa furushin marfu'ah inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara 'urban atraba li ashabil yamin sullatum minal awwalin wa sullatum minal akhirin. Tuan-tuan baca tu, tuan-tuan baca terjemahannya, tengok apa yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk golongan yang disebut ashabul yamin. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, kalau di sini sikit aja diceritanya, kita tengok dalam Al-Quran terlalu banyak cerita pasal syurga, keindahannya, ya, sangat indah. Kalau di sini cuma dikata kampung ini ialah
Kampung yang padanya terdapat perkara-perkara yang tidak pernah dipandang oleh mata, tidak pernah didengar oleh telinga, tidak pernah terlintas langsung di hati manusia. Nak cerita macam mana indahnya, macam mana seronoknya, macam mana sedapnya. Tidak ada kesakitan, tidak ada kepedihan, tidak ada yang merosakkan pemandangan, yang tidak menyedapkan perasaan. Tidak ada. Semua itu dalam dunia ni. Di syurga tidak ada. Langsung tidak ada. Tidak ada ketuaan. Orang penduduk syurga tidak akan pernah tua selama-lamanya. Kalau di dunia ini, daripada baby, kemudian anak kanak-kanak, remaja, dewasa, tua, jalan. Ya? Wajah berubah. Nah, orang tua-tua macam kita ni lah. Kalau kita nak tahu kita waktu muda, kita kena tengoklah balik gambar muda kita. Handsome juga aku dulu ni. Kan, handsome juga nampak. Iyalah dulu, tapi sekarang tengoklah. Itu baru wajah saja, belum lagi keadaan fisik yang sudah goncang, yang sudah goyang, berjalan pun dah tak stabil lagi. Bangun tidur, kita ingat kita tak bangun besok pagi, pasal badan pun bersakitan semua kan. Bangun lagi, kita bangun lagi di besok. Alhamdulillah, pagi ni bangun lagi. Bangun lagi. Macam tu juga malam nanti. Ini orang yang sudah merasa kesakitan. Dalam syurga tak ada. Semuanya sehat walafiat. Muda belaka. Bayar umur 30 ke bawah lelaki. Perempuan 20 ke bawah. Memang muda belia lah. Dan tak berganjak umur ini. Selama-lamanya akan begitu. Apa tidak? Tak ada apa yang menyusahkan tuan-tuan. Dalam dunia ni, agaknya lah di antara sebabnya kita bertambah-tambah tua selain daripada sunnatullah ni, masalah kita banyak. Yang buat kita ni tua, semakin tua, makin banyak masalah kan. Saraf-saraf kita semakin tidak berdaya, bebanan kita semakin berat. Sebagai satu contoh, ada orang yang lututnya sakit. Ada orang yang buku lali dan tumitnya sakit. Kenapa? Karena saraf-sarafnya sudah tidak stabil lagi dalam tubuh badan tu. Darahnya sudah tidak bersih lagi. Sudah kotor. Dan itulah yang berpusing di dalam tubuh kita. Apa tak mendatangkan penyakit? Kalau dia pergi ke otak, kita akan sakit kepala. Pergi ke bawah, kita sakit kaki. Dia bertahan kat tengah-tengah pinggang, sakit pinggang. Kan ya? Tak ada kestabilan lagi. Tak ada kestabilan sebab tak normal lagi. Pastinya itu akan menyusahkan kita. Muka kita pun mula berkerutlah muka kita. Mula berkerut, lama-lama jadilah tua. Lepas tu tumbuhlah rumput pula. Rambut yang tadinya hitam berubah dah putih. Itu biasalah. Tuan-tuan berambut putih, jangan kecewa, jangan merasa malu. Alhamdulillah boleh putih. Kita pun sadar diri. Kalau rambut kita ni tak putih-putih, mengada kita ni. Sebab itu tengoklah orang yang bila rambutnya putih, janggutnya putih, dia tak benarkan, dia cat dengan hitam. Ni betul tak boleh pakai punya orang. Tak sadar diri kan. Kalau nak sadar diri macam kita ni, alhamdulillah, biarkan di situ. Baru kita tahu yang kita ni tua. Jangan lagi buat macam-macam, buat semacam aja. Jadi tuan-tuan dan perempuan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah, peringatan-peringatan seperti inilah yang kita nakkan tiap-tiap hari. Tapi tidaklah juga peringatan yang mengancam saja selalu, ya, peringatan yang menakutkan. Tapi ada jugalah berita-berita gembira tentang syurga. Kita nanti macam mana pun tuanya, macam mana pun bengkoknya kita di dunia, tapi kalau banyak amal masuk syurga, jadi pemuda yang handsome gila. Jadi pemuda yang handsome. Pasangan kita, ya, kalau sejalan dengan kita, isteri kita tu yang juga sudah membungkuk-bungkuk tu, jadi wanita yang paling muda dan cantik, lebih cantik dari bidadari. Padan betul lah kita. Tapi kalau tak sejalan, seorang nak sembahyang, seorang tak nak sembahyang, yang sembahyang tu insya-Allah handsome. Yang tak sembahyang tu buruk nanti dalam neraka Jahannam. Wala'iyyazubillah. Tak dengar cakap, ya, menentang kebenaran dan sebagainya. Begitulah juga yang lain-lain tuan-tuan dan perempuan sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, akan memudahkan kita sekali apabila kita dapat memasuki syurga
Allah Subhanahu wa taala dengan segala keindahannya dan tidak ada masalah, dah tentulah wajah kita ni akan tetap seperti ini. Selain daripada Allah memang akan menetapkan dan terus memberikan kepada kita wajah yang tak berubah sampai bila-bila. Itu ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Pendek kata, kita nantikan sajalah waktu itu. Apa yang boleh kita buat sekarang, beramal sebanyak-banyaknya. Buatlah amal sebanyak-banyaknya. Tinggalkan keburukan setinggal-tinggalnya. Khusus di bulan suci Ramadan ini, buat sebanyak-banyaknya amal ibadah. Semampu kita tentunya. Solat kita, jangan sampai cecicir solat tarawih kita. Kalau boleh tarawih kita tu yang banyaknya pilih. Jangan yang sikitnya. Kan yang sikitnya 8, yang banyaknya 20. Surau kita berapa? 20. 20 ya? Alhamdulillah. Rata-ratanya orang buat 8 sekarang ni. Kalaulah ditakdirkan di surau kita itu 8, balik rumah buat lagi 12. Menambah 12 lagi tu bukannya susah. Tak susah. Kat suraunya kita lambat ni, kalau di rumah kita laju. Kan? Kalau di surau pakai imam, imam pun baca ayat panjang. Itu yang buat lambat tu. Yang kita di rumah seorang, dalam selawat tak ada. Allahumma salli ala sayyidina, tak ada tu. Ya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sudah, Allahu Akbar. Fatihah, ayat. Tak mampu kita baca ayat panjang. Bacalah ayat pendek. Jadi tak panjang masalah. Pasal kita pun tak hafal panjang. Buatlah pendek. Alhamdulillah. Kan? Jadi 12 rakaat, try tu. 12 rakaat paling lambat 20 minit. Paling lambat. Tak percaya. Jadi kalau ada yang 8 tu, jangan biarkan 8 sampai fajar. Tambah 12 lagi, 20. Tiap malam 20, 20, 20, 20. InsyaAllah, tuan-tuan dan perempuan sekalian, baru ada semangat perjuangan. Barulah kita rasa kita confident bulan suci Ramadan ni. Ada peningkatan. Daripada tahun-tahun dulu kadang-kadang tu ada yang melepas. Langsung tak sembahyang tarawih malam tu pun ada juga. Bukannya apa? Sunat aja. Itu yang jadi masalah. Tarawih ni memang sunat. Tapi dia datang sekali setahun. Jangan tarawih nanti lepas Ramadan tau. Dia Syawal nanti tarawih dia. Tak boleh. Sebelum Ramadan pun tak boleh tarawih, selepas Ramadan tak boleh tarawih, masa Ramadan, di siang Ramadan tak boleh tarawih, malam aja. Aku tarawih dululah sebelum ke surau. Habis dia sembahyang maghrib, dia pun tarawih. Belum waktunya, tak sah. Waktunya lepas isyak baru. Jadi waktunya di bulan Ramadan pun waktu dia ada, bukan boleh sembarang buat. Siang aja lagi bagus, malam sibuklah. Pukul 9 pagi itu dia buat usalli sunat tarawih. Tarawih dia tak sah. Jadi tuan-tuan dan perempuan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah, oleh kerana kita pun dah sampai ke pukul 7.30 dekat ni. Lepas ni kita ada lagi aktiviti-aktiviti lain, di antaranya aktiviti landing. Itu pun aktiviti juga. Jadi tuan-tuan dan perempuan sekalian, kita padakan di sini, boleh kita sambung lagi insya-Allah. Ni hadis kita ni banyak lagi cerita ni tuan-tuan. Saya tengok makin ke ujung, saya tengok makin dahsyat cerita ni. Ya, cerita hadis ini, dan kita begitu percaya dan yakin dengan hadis yang ada ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kepahaman. Dah dan dah habis dah. Mestikah hadis ni yang jilid muqaddimah jilid 1 ni dah habis. Kalau dapat habis ni, Masya Allah, kita boleh rasa bangga lah. Tebal juga ni buku ni tuan-tuan. Habis ni Masya Allah. Jadi mudah-mudahan Allah mengizinkan kita untuk membaca sampai habis buku ini. Dan kita camkan sungguh-sungguh makna neraka. Dulu kita cerita pasal roh, kita cerita pasal kubur, kita cerita pasal barzakh. Ni cerita pasal neraka pula, cerita pasal syurga. Yang kita cerita ni bukan banyak pun. Tak banyak, banyak lagi yang lain. Tapi kita coba campur-campurkan dia dengan yang lain-lain supaya lebih jelas, supaya lebih clear dia. Jadi itu saja tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kok ada kita buka soalan ke macam mana? Ada yang tak buka lagi dah. Ya, pasal kita dah nak ini ya. Pasal kita nak bukan kita nak sarapan pun. Ya.
Ada soalan? Satu sajalah ya. Okey. Sila. Ya, ya. Iya. Iya. Okey. Iya, iya. Okey. Iya. Okey. Iya. Mm-mm. Mm-mm. Iya. Iya. Hmm. Hmm. Okey. Hmm. Iya, iya. Okey, baik. Inilah yang pernah selalu disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dari sudut gangguan dalam masjid. Kalau kita berada di masjid, banyak perkara-perkara yang perlu kita jaga adab-adabnya. Yang pertama sekali adalah apabila kita masuk ke dalam masjid, dan masjid ini atau surau ini adalah boleh katakan kepunyaan semua. Bukan tak boleh kita melakukan ibadah, tapi ibadah yang tidak mengganggu orang lain. Ya, orang yang sembahyang terganggu kerana bacaan Al-Quran yang terlalu kuat. Ada orang yang sembahyang itu sebelah pula terlalu kuat bacaan, mengganggu orang yang juga sembahyang sebelah dia. Jadi maaf, pernah satu hari saya menemui dan orang yang ini sembahyang dengan kuat, tuan-tuan. Tapi akhirnya saya tahu bahawa dia orang yang tidak mendengar. Jadi rupanya dia sendiri tak dengar suara dia. Sebab itu maka dia baca kuat. Bila kita tegur dengan isyarat, dengan kuat-kuat, pelan-pelan. Alhamdulillah, boleh dibetulkan. Jadi itu orang yang peka. Adapun orang yang tak peka, kadang-kadang tak ada orang yang menegurnya. Kan? Membaca Al-Quran terlalu kuat. Baca Quran silakan. Ya. Baca Quran, tapi jangan terlalu kuat, sebab kalau kita nak baca Quran bukan mesti nak kuat, tak mesti nak kuat. Kalau nanti diperingatkan masih kuat lagi, berarti dia membaca Al-Quran bukan ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala, ada riaknya. Yang ini ceritanya lain lagi, ya, cerita riak pula. Itu lebih berbahaya dalam amal, sehingga amal itu menjadi sia-sia. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak sangat menegur orang yang seperti ini, berbagai-bagai. Ada yang menegur orang yang membaca Al-Quran, ada dia menegur orang yang zikir. Rasulullah ada menegur orang yang bercakap dalam masjid, ya, bukan perkataan dunia, agama, perkataan dunia. Macam-macam yang ditegur oleh Nabi, sebab masjid itu adalah rumah Allah. Di dalam masjid kita menjadi tetamu Allah, dan kita tidak boleh melakukan sewenang-wenang dan sesuka hati kita berada di rumah orang lain, apalagi di rumah Allah. Contoh kan? Jadi sebab itu peraturan-peraturan yang seperti itu perlu kita ambil kira supaya tidak menjejaskan yang lain, sehingga keadaan itu berjalan begitu harmonis sekali. Ya, begitu harmonis sekali. Jadi doa pun gitu juga, macam hatta imam sendiri yang baca doa di depan, kalau terlalu kuat sehingga mengganggu orang yang datang kemudian pun kurang bagus. Kerana itu maka
sekiranya kita perasan yang di belakang tu ada orang yang baru saja datang, kita boleh perlahankan atau jarakkan sedikit mic tu sehingga tidak mengganggu orang lain. Ada tu memang kuat betul mic dia. Subhanallah, subhanallah, kuat betul. Kita kan zikir, betul. Tapi kalau terlalu kuat begitu, dia akan menyakitkan telinga orang lain. Walaupun kita berjamaah, apalagilah perorangan yang sepatutnya lebih mudah untuk dinasihatkan. Tetapi yang menasihatkan itu juga perlulah dengan cara yang bijaksana. Jangan pula main hantam keromo juga kan. Engkau ni baca Quran, kau ingat surah ni kau punya ke? Dah cari gaduh lah itu. Kan? Jadi kita nasihatkan, terutama sekali macam kata tuan tadi, kadang-kadang berlaku di mana-mana surah dan masjid, mudah-mudahan tidak terjadi lagi. Apapun dia bacaannya, asalkan dia boleh mengganggu orang lain, maka dikurangkan dan diubah cara itu. Doa ke, zikir ke, baca Quran ke, dan lain-lain. Apalagi cerita yang tidak ada kaitannya dengan agama. Sedangkan membaca Al-Quran saja tak boleh kalau bising. Ya, sehingga mengganggu orang, apalagi cerita benda-benda dunia yang tidak ada kaitannya dengan agama. Wallahu a'lam bishawab. Jadi itulah sahaja tuan-tuan dan perempuan sekalian. Mudah-mudahan dirahmati Allah kita semua. Saya tahun ini, bulan puasa ini khususnya, masih lagi membantu seorang hamba Allah yang boleh kata kehidupannya amat susah. Jadi kepandaiannya cuma membuat krepek, rempeyek aja. Itu kemahiran dia. Jadi dia tak tahu nak jual ke mana. Sekarang ini kita maklum bahawa mana-mana kedai, mana-mana premis semua penuh dengan itu. Jadi bertambah susah. Saya kata macam ni ajalah, teruskanlah. InsyaAllah saya pergi mengajar, saya bawa sambil-sambil. Saya akan bagi tahu kepada jamaah, kalau ada jamaah yang ingin membantu, membeli sambil menderma dia, membeli sambil menderma, bulan Ramadan ni terutama sekali, bolehlah saya bawa. Itu saya bawa. Sebelah sana tuan-tuan, ada rempeyek itu lagi. Kalau ada tuan-tuan yang berhajat sambil menderma, silalah. Ya, harganya macam biasa juga, RM20 sebalang. Jadi sama-sama kita membantu, mudah-mudahan Allah merahmati kita, memberkati kita. Jadi semua usaha kita adalah kebaikan. Jadi ini membeli sambil menderma istilahnya. Gitu. Jadi dapatlah mereka yang susah itu terbantu, terutama sekali di musim Ramadan ni dan di musim Covid ni. Ada dua musim yang kadang-kadang mencengkam ekonomi. Yang susah semakin bertambah susah. Jadi sikit-sikit kita boleh membantukannya dengan hanya beberapa ringgit barangkali, mungkin akan tertolonglah kehidupan mereka. Demikian apa yang saya maksudkan, supaya benda-benda ini saya bawa ke mana-mana. Dan siapa yang sudi, siapa yang mau membantu dan membeli, alhamdulillah saya mengalu-alukan. Dan sebelumnya saya ucapkan jazakumullahu khairan katsira. Selain daripada itu, kiranya tidak ada yang membawa duit, misal kata, bolehlah bank in kan. Kita akan bagi nombor akaun untuk kemudahan. Wallahu a'lam. Jadi itu saja. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah waj'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana tafarruqan ma'suma wahdina siratakal mustaqima wahdina subulas salam. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa ta'atika wa husni ibadatika. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.